aguacate para mi niña. Tú lo trituras y yo lo corto. ¡Parfait! El Día de la Madre es qué elegante, ¿verdad, mamá? Una cena elegante y un día de spa elegante. Es todo muy elegante. Soy una mamá con mucha suerte. Pero ¿sabes qué es lo mejor de todo? ¿Qué es elegante? Algo parecido, sí. ¡Oh, la, la! ¡Qué exquisito! Ahora pondremos aquí los productos de spa para que se enfríen. Mientras iré a recoger lo que se cayó. ¿Te ayudo? Así todo estará recogido enseguida y me podré relajar en el spa mucho antes. Ay, de acuerdo. Me alegro de que tengas tantas ganas de relajarte como yo. ¡Papi, tengo hambre! Pues ahora que lo dices, yo también. Es hora de comer. Oye, parece que mamá nos ha preparado algo antes de irse al spa. ¡Bien! ¡Merienda! Yo, no debemos hacer nada que interrumpa el día de spa de mamá, ¿vale? ¡Bú! ¡Voilà! Tú relájate mientras yo voy a por nuestros productos de spa. Muy bien. Estaba buenísimo, ¿verdad, Yoyo? ¡Papá! ¡Yoyo! ¡No me puedo creer que os estéis comiendo eso! ¿Por qué? Me encanta el guacamole. Pero papá, eso no es guacamole. Es mascarilla facial de aguacate. Y eso no es pepino. Son discos antiojeras. ¿Os habéis comido el día de spa? Y ahora no solo me habéis arruinado el regalo del Día de la Madre, ¡me lo habéis destrozado! ¡You idiot! Nancy, ¿qué ha pasado? Lo peor que podía pasar. Papá y Yoyo se han comido nuestras mascarillas de aguacate y los discos de pepino. Así que nuestro día de spa juntas se ha esfumado. Y también tu regalo del Día de la Madre. Con lo mucho que te habías esforzado. Cariñito, a pesar de que el día del spa no haya ido como pensaste, estoy teniendo un día de la madre maravilloso porque lo estoy pasando contigo. ¿De verdad? Ha sido estupendo hacer los productos de spa juntas, ¿no? Oui, E incluso nos hemos divertido limpiando el baño. oui. Además, me estoy imaginando qué cara habrá puesto papá cuando le has dicho que se han comido la mascarilla facial. Oui, ha hecho esto. Me alegro de que lo estés pasando bien. Es que me hacía ilusión regalarte algo especial. ¡Y ¡hola, la! ¡Todavía puedo hacerlo! Madame, ¿quiere que le haga la pedicure? Es pintarse las uñas de los pies en francés. ¡La pedicura! Ah, creo que no me la han hecho desde que me casé. Mamá, pobrecita. Elige un color. Y también tenemos colores con purpurina. Voy a probar el fucsia brillante. Buena elección. Oye, ¡qué elegante! Merci. ¿Podemos entrar? ¡Entré! ¿Os apetece una limonada? ¿Toallas? Oh, claro, sí. Gracias. Me encanta tu personal. Y ahora tu masaje. Ah, Ponle la toalla a mamá en los ojos. gracias, Yoyo. Me encanta. Mamá se ha relajado. Vamos a hacerle su cena favorita. ¡Enchiladas! ¿No era lasaña? ¿No? Pues esperemos que no se despierte hasta que volvamos del supermercado. ¡Vamos, piratilla! Gajes del oficio del Hola la Spa.